Sean Shaw, Tom Shaw, Emalia Cria, and more traffic of some computer Krishna, a pair of it, What the mascot of the Brogo shoe, Brishi, why new look, they know I top man, Kyle what the top man, and Shake the way river I got. Tá broga Carvella from Edra Ibrahim Thomas couple blianoch from Lascany so lyric ma on price omlano from Edchin agus Tama Kaguna as Miss Selfridge agus Fáine Sheelan as Chop Shop agus Sinead my cappa agus Norvíse and television on me and the a concept of where Audrey Fame on me go like the media where's rash on with the Harlings now ag túsna bliana and bín bushéin ag na láthóirí le reads ag the Fómhair tastín when éadach éagsúla bheith agin mar tá blian an ada agus bíon learn mar blian ar telefís chula hachtain na báfáir leathar éadach éagsúla bheith agin so táin mit ininach le stylist stíli láháin an duine agus málín si rins rudí le caithe agus beidir rudí nach bica héine amach so si go má le rudí nua a phrí an éadach le catú ó am go chéile bheith ban anrá ní chaihanse a sin so tugan mu ar stíl héine seáin Tá si géirm sa skinny jeans a chahan ag 3 blian is ní cean with pair of folks agus ní cean with pair ach dó siúd a chahan skinny jeans tá si go bra ní omsa Tá sé sin má beagání caiile cínta mar tá rudí sílim ruúin si húla rudí eile a phríal mar damachtaí siúptar go héin bhála agus phríala an séidir cinna bhín sú a chail gúnaí ach leis an gáín seo Sáine bín go leor ar siúla agus tása cin aibhannta scáil an freisin ruditá tábhachtach tása céad boscamáis na sáid agus leis gúilra agus rudí mar sin. Aber rudí chu beag le check a bheith ar léine gohairlein na lads má bhín an check an beag brain sé go dún ar an telefís so bhín tips mar sin an agus muid tra a bháil an fáil moch an bhfuil inród nachneog tú ágantá bheith gan ó na lábha tá ségan. Nuair tá tafada? Yeah, ag do. Rud amháin. Rud amháin ó mátá níos móna. Well, bhí sé bíon bí gúnaí am an mála mar nuair bhín sa funne bhís tastín bíle ach ó híh smidú na rudí bhín sam mar hamtar tíb na porcan ar bhín smid in an rugby ní bhín am bhíor smidú chum so bíon mascara, concealer, brusher an slip gloss sin méid. You know, rudí tábhacht go féidir chuir go scopi an scohandag le go bheith mar bhín tafad ar a rugby bín me gobar le go leor lad agus go minic ní ecin siad mátá aon rud tiit am sé de áis a bhín brandú ar go scopi agus na cinnta go meú agus an bhfuil brandy is féile Brandy éagsúla faoi sílam le mascara is cuma doíad matrééis tríhaanta go leor brandy éagsúla agus tá si ar frád mar chéile is cuma amachchan tú €2 nó €3 ar mascara Shasan siad an áit céin na catú a áú hééis mí na fáí mar an tusan siad a fáil crua. Lip gloss is bralam lip gloss agus lipsticks MAC. Sílim go shasan siad pís fada me cá Angel, ní me chafu lár agus bralam Angel mar tá sé cinna bándar dá nádar a éidir tas cuma. Concealer bhí me gúsad tú sé clé mar highlighter ach concealer MAC nu count rimmel am hebekit a heart is come really just bagani agus foundation fi láthir well ní fi láthir ach go hindu cahan Bobby Brown ach ahrin bang trí le go leor dí lia agus an Ceis fís midú? No, ní nóir nachlíonn tú ar an telefís on like ní fan na caní na got concerí leis le na a chatí nó Well, bí mam haar gomininic sí mama in an íardáil ar fad chum fanam na dige mín gach léin a salach agus gur míid sa was is ar place an mama landán. Sa an gabhar tan chuma na seachas bín like fiche léine crocodor bhí mam sa mála rééis. Ach seachas sin
literally I'm more on cool. Bín a colleague go mas Netflix agus bín a Come crew on, go you mas. fashion will. Bín a crew go mas fresh an TG4 má víns. Ní mór an grúig agus so má bhín na sáilte an díon bín se cinál shiny, so bhíine an agus go sin agus mai na hédaí tá mis siimplí do chuid is pair of jeans agus éine tú sé túis. So Dean and one job. Ach duine sí an job mé olbhú le hain siúdio. Dún cíd go bláán. Yeah. Agus an minute of tanabach an job atá agus an fauna ag Dean Brody mar seo ó is ó Ní rud a ide well bhí si a gúnaí am a bheith státe agus rinne me go leor dráíocht nar bhí me sáil. Ach níor smuoine me dá iad a faoi láthart doin a bhí sú do gasú bhí gúna mar láthart nóta a gúnaí mar láthir radio a gúnaí in tapaidir ta ach bhí me mar úntar bonscoil a dosach agus bhí me a múna fan bliana agus an sin rinne me cuas rin méns com an cuas láthart de céan a rid power just chunig me sa bopper a bhain me trílas agus for ma posta sin so yeah to my gover to care now le chuig bliana nó so yeah still a rudí éagsúla full of blians at the same time. Yeah, agus I'm keeping to like over in a gala when we choose to come on in a gala. Tá sí No rating sin rud a bhí wathú ag an túús go meach chuna cholín agus búcha le gobar in chéile agus tá sé pí go a dahíí ar chéile cap sa stúdio ach hééis tá sí a Caribbean á dhéana Seo I gach an passion like passion. Slán